Mensen, kom er gezellig bij hier in het mooie Dokkum. En ook voor de mensen thuis, zong het maar. De tekst is, oh wat is het mooi, oh wat is het mooi, wat is het leven toch? Jawel, ik was slaaf van mijn bestaan. Elke dag ik eind tegenaan. Op een dag nam ik een besluit. Ik stop ermee, ik knijp er tussenuit. Het was een test. Oh, ben er niet meer gestrest. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Mijn leven lang zat ik al in een kooi, alle tijd. Mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezanik, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Ja, dat gaat goed. En een beetje beweging, jongens. Come on. Altijd al die stap gezet. Geen telefoon, geen internet. Als een vogel voel ik me vrij. Hier in mijn hutje midden op de rij zonder mail. Biedt het leven zoveel. Dokkum. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Mijn leven lang zat ik al in een kooi, alle tijd. Mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezanik, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Geen apps, geen baan, geen Twitter of Facebook. Maar lekker vissen op een snoek. Oké, voor alle kids hier, de mensen thuis bij de radio hebben er niks aan. Maar er staan hier ongelooflijk veel kinderen. Ik wil jullie 2 keer zo hard horen zingen vooraan. Dat mijn oren zeer doen, hè. Daar gaan we. 1, 2, 1, 2, met z'n allen. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier harder. Mijn leven lang zat ik al in een kooi, alle tijd. Mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezanik, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Oh yeah. Wat is het leven toch. Applausje! Oké, het volgende liedje, dames en heren, hier in Dokkum heet Taxi. En er is een heel leuk dansje bij, dus dans een beetje lekker mee hier vandaag in, zeg maar. Oh. Ze was eerst een vriendin van een vriendin, maar toen ik haar beter leerde kennen, toen zat dat er niet meer in, want ze deed meer met me dan ik eigenlijk wou. Nu zeg ik zachtjes tegen haar, ik denk alleen nog maar aan jou, dus oh oh, mag ik je wat vragen? Oh oh, zullen wij een gokje wagen? Oh oh, kom op, we gaan ervoor. Maar wel een beetje snel, want de meter die loopt door. En 1, 2, 3, stap met mij in de taxi. Oh, want ik heb wel zin in mijn actie. Oh, en dat heb ik altijd als ik jou zie. Oh, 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 oh. Stap met mij in de taxi. Oh, want ik heb wel zin in mijn actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Oh, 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 oh. Zij is iemand die weet wat ze wil. Ze knipt in haar vingers en ineens zijn alle mannen stil. Ze hoeven niet te rijden, dus bestellen maar. En dat is nou precies wat ik zo heerlijk vind aan haar. Dus oh oh, mag ik je wat vragen? Oh oh, zullen wij een gokje wagen? Oh oh, we gaan ervoor. Maar wel een beetje snel, want de meter die loopt door. En 1, 2, 3, stap met mij in de taxi. Want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Oh, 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 oh. Stap met mij in de taxi. Want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Oh, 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 oh. Een hand omhoog, de chauffeur die stopt. Even lijkt de hele nacht gevlopt. Ze stapt in en laat mij zomaar staan. Er gaat een raampje open. En wil jij nou echt gaan lopen? Laten we weer samen nu voor staan. Daar gaan we met z'n allen. 1, 2, stap met mij in de taxi. Want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik jou zie. Oh, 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 oh. Stap met mij in de taxi. Want ik heb wel zin in wat actie. En dat heb ik altijd als ik Willem zie. Oh, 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 oh. Stap met mij in de taxi. Applausje. Klap, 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 klap. In een toekomst ver van hier verzamelden de pioniers de aarde uitgewoond. Oh! En hun schip steeg op, vloog de sterren tegemoet. Zo is moois was nooit vertoond. Oh! En de dag volgde de nacht, jarenlang werd er gewacht. En de pionier aan boord reisde onvermoeibaar voort, vastberaden, onverstoord. Ik keek niet om, zonder vrees, zonder klacht. Oké, in Dokkum, allemaal de handen uit de broekzakken, jongens. En klap, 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 klap. 1, 2, 3. Hoor je mijn signaal? Ben ik alle lijnen kwijt? Door de golven van de tijd. Hey, ik schrijf je brieven in het zand en ik neem je bij de hand. Op de dag dat ons schip is geland. Ja jongens, go! In een toekomst ver van hier arriveerden pioniers met hun schip diep in de nacht. Oh. En zij brachten goed bericht over een wereld vol van licht. Door niemand en niemand meer verwacht. Yeah! Op onze aarde grijs en koud werd jij 100 jaren oud. Zo ver af en zo dichtbij. Liefste, dit is mijn verdriet. Jij bent niet die ik verliet. Slechts een jaar, ja een jaar, verstreek voor mij. We gaan weer met z'n allen in Dokkum. Johannes, Willem. En klap, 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 klap. Dames, hoor je mijn signaal? Ben ik alle lijnen kwijt door de golven van de tijd. Ik schrijf je brieven in het zand en ik neem je bij de hand. Op de dag dat ons schip is geland. Hoor je mijn signaal? Ben ik alle lijnen kwijt door de golven van de tijd. Het beneemt me mijn verstand, nooit meer brieven in het zand. Ik leef door zonder jou aan mijn hand. Dankjewel, dankjewel. Dankjewel. Tegen dank Willem. Ontsnijn, hè, ontsnijn.